Il me fait plaisir de vous faire la lecture de quelques poèmes du livre de Mariella Griffer, Ma demeure brûle, publié aux éditions d'Arles Sabor. Requiem ou le moment avant que les dés en soient jetés. Je ne peux croire que tu sois parti. Avec toi s'est envolé un morceau de ma bonté, bonté qui m'était facile en ta présence. Quand j'entendais tes pas, je me sentais calme, en sécurité. Alors que tu te battais pour ta vie, je combattais les tyrans. Claudia, tante Claudia, limpide comme miroir. Nous avons été séparés le premier jour du mois d'octobre. Après ta mort, l'exil était inévitable. Je ne pouvais souffrir ces réunions vouées à l'échec. Maintenant, inutile de s'inquiéter. Le cancer ronge par dedans. On ne m'a pas appris à éviter la souffrance. Maintenant que tu es parti, j'ai de toi la meilleure partie. Ta bonté, la noblesse de tes sentiments comblent mes souvenirs. Frappe-moi avec force et dis-moi que tu n'es pas morte. 5 ans, c'est trop. 5 morts. 5 ans, c'est peu. 5 morts, c'est trop. Si je compte 1, 2, 3, 4, les larmes coulent pour t'accueillir. Claudia, tante Claudia, visage énigmatique de ma jeunesse. Neruda dans mon rêve. Je me rappelai de vous lorsque je voulus me souvenir du bonheur. Anxiété aux yeux et aux mains, alors que je tente de mémoriser votre poème. Je le répète tant de fois, et j'oublie à mesure. Le professeur marque les minutes. Je tremble en sentant sur moi le jugement de toute la classe qui trouve déplacée une telle lâcheté. Je me sens toute petite. Mes prières à l'aide s'évanouissent sous les regards. Demeuré seul, je répète « walking around, walking around, walking around, walking around » de Neruda. Et puis, je disparais. Un soir tranquille d'été. Un soir tranquille d'été, je comptais les étoiles lorsque je fus surprise par une silhouette de petite taille. Helena, ma grand-mère. « Si tu ne cesses d'importuner les étoiles, tes mains se couvriront de verrues, me dit-elle. Je ne pouvais croire de telles sornettes et repris le compte de toutes ces beautés, une par une. Le lendemain, une première démangeaison sur la main droite et du coup, la peur d'importuner les étoiles. 30 ans plus tard, je contemple le ciel bleu foncé et ne peux m'empêcher, par provocation sans doute, de compter lentement jusqu'à 50. Je prie sainte Thérèse de ne pas me punir, mes intentions sont bonnes, et la supplie de ne pas m'affliger de verrues. Je fais la promesse de regarder le ciel sans compter, sans bruit, pour ne pas importuner là-haut les étoiles, ces beautés qui clignent des yeux. 30 ans plus tard, une silhouette, ma grand-mère. Le Webster. Il s'agit d'un flirt. Pas simple. Aspiré dans une spirale maudite, j'ai voulu faire sa conquête. Nous sommes si différents. Mes rêves, codés en sons et syllabes d'église. Les siens, bruits venus du purgatoire et de l'enfer. Pourtant, nous avons de l'affection l'un pour l'autre.
Je ne me souviens pas du début. J'étais en fin de secondaire. Mon prof d'anglais avait traduit toutes les chansons de Frank Sinatra pour moi seul. Un jeune Allemand m'a initié aux chansons d'Holly Cole. Il ne parlait pas l'espagnol et moi l'allemand. Ce soir-là, il m'a embrassé et même si on me l'avait dit auparavant, j'entendis pour la première fois I love you. Le psychiatre. Si je me souviens bien, j'étais incapable de pleurer avant la naissance du bébé. Incapable de pleurer. Il voulait le tuer. Je compris alors pourquoi Manuel Fernandez me gardait à l'hôpital. Il attendait le choc émotionnel. Jamais je lui parlais du groupe, des noms, de tout ce que je savais. Je ne pouvais lui faire confiance. Il eut raison, la dépression postpartum gagne à la guerre. Malgré le souci de protéger mon enfant, je sombrai. Je ne pus même pas le nourrir de mon lait. Syndrome de stress post-traumatique. Tu souffres de stress post-traumatique, m'a-t-il dit, avant que je l'abatte, comme toutes ces voix dans ma tête. Les années en mariage. Sale bâtard, tu t'es encore une fois glissé dans les yeux de ton enfant pour attirer ma pitié. Mon cœur est là des réminiscences, des lèvres amères. Je maudis ta méfiance qui m'a volé toute couleur. De mon exil, c'est ton absence que je convoquerai. Je rêve de silence pour me soustraire à ta folie. Marie. Ensemble comme avant, côte à côte, au milieu du lit, chaque jour, conscients de ce que nous nous sommes infligés, faisant le test de moyens pour recommencer à neuf, encore et encore. La tendresse, parfois, nous vient en aide. Obéissante, j'emprunte avec lui les sentiers frivoles des sensés. Avant de m'endormir, lui demande tout bonnement « Ça t'arrive pas d'en avoir assez d'être un rêveur? » Non, jamais. Maintenant, tais-toi, laisse-moi dormir. Hyperémésis. Ils sont tous morts. Il n'y a pas de cimetière pour eux, ni funérailles. La vérité, on a fait tout ce qu'on a pu. J'entends encore clairement les cris, ils m'éveillent la nuit. Le jour, j'imagine une silhouette qui court dans la maison, joue avec ses sœurs, appelle au secours. Le médecin, froid, comme les glaçons du whisky que je bois. La neige a couvert les cicatrices rougeâtres. Et le printemps est venu avec ses bourgeons et jours ensoleillés. Dans notre moitié du lit, nous les avons pleurés.